signalan mo. Yarap na kamangkin ko, asbo mo emiti ko, unsera man patibong, kanumanot masiro, ako'y kinumo, at yung sipin mo, katatakot, kakalog, at yung sipin mo, signalan mo. Katatakot, kakalog, at yung sipin mo, signalan mo. Sikat man intuming angin, manapuking bangin, maharagul maning alon, lumug malumog, ako'y kinumo, at yung sipin mo, katatakot, kakalog, at yung sipin mo, signalan mo. Katatakot, kakalog, at yung sipin mo, signalan mo. Dalang at mapanganib, malilit ni balik, lakwan na kamaning sabla, lungkot akong bara,
Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Yarap na kamangkin ko, asmo emiti ko, unsera man patibong, ekanumanot masiro, ako'y kinumo at sipin mo. Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Sikan man intuming aking eka manabuking bangin mananagul maning alon eka lumug malumog ako'y kinumo at sipin mo. Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at sipin mo, signan mo. Dalangan mapanganib, eka malilit ni balik, lakwan na kamaning sabla, eka lungkot akong bara, ako'y kinumo at sipin mo. Ikatatakot,
alok at yukusipin mo, alam mo, signalan mo. Ekatatakot, ekakakaroon. Ekatatakot, ekakakaroon at yukusipin mo, alam mo, signalan mo. Ekatatakot, ekakakaroon at yukusipin mo, alam mo, signalan mo. Yarap na kamangkin ko, asbo mo emitiko, kung sera magpatibong, ekanumanot masilong, ako'y Ginoo at yukusipin mo. Ekatatakot, ekakakaroon at yukusipin mo, alam mo, signalan mo. Ekatatakot, ekakakaroon at yukusipin mo, alam mo, signalan mo. Sikat man intuming aking eka manabuking bangin, mangaragul maning alon, eka lumug malumog, ako'y Ginoo at yukusipin mo. Ekatatakot,
Akwana kamaning sabla eka lungkot akong bara ako'y kinumo at yung siping mo eka tatakot
Pangandyan tayo ing oras. Kilagyoning igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria, at kinagliya lalangning banal na Espiritu. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaut ya kaya katam. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apangay tuliran, nabangnan ng pengako ng sa Kristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ling kaladwang mo. Arampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Heso Kristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangsubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Heso Kristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyoning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa. Bilang balayaning mititipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi pong pagkasiguraduan la ring sulat karing kakatamong contact tracing forms, inkumpleto ang poring updated a detalye, at isulod yun la pong masalese din kaya kayong face mask hanggang mayari po ing misa. At agkatanda tala po ding malda na makyabe tamo, makibat kareting dalit, panalangin at kanta. Hakabang magmisa, dakal pong salamat. Maya payabak po kaya kayungan. Miti punta mo pong yan ni batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos, kaniting Santa Misa. Pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adier David, Senaida David, Ludi Rivera, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Margox Calara, Mr. and Mrs. Nilo Makabudbud and family, Rosario and Renante Mandani and family, servants of the Lord Choirs, for its 28th founding anniversary. Para king kapasalamatan ng Reverendo Padre Marvin P. Dizon, para king 3 banwang anibersaryo ng panga-ordin anting Pribistero.
Para king kayadwananda at pamantabi ning banal ay espiritu dari families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, its RP staff, and mandated organizations, Mario Trinidad Lasatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Enyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Lincoln Baluyot and family, Holy Angel University Community, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, May Ann Aquino, Eliana Joaquin, DMI Daughters of Mary Immaculate and their families, Jimmy Rondolos, Merlita Sharp, Rose Gutierrez and family, Lauren Arcilia Ryan, Rene and Lourdes Arcilia, Marilyn and Ruby Carillo, Cecilia and Christopher Carillo, G. Bathan and family. Para king kapaldanan na pamikakatawang espiritual ng Joy Espino and children, for good health and protections of Imang Auring Between and family, Alex and Ler Paras and family, Gabi and Julie Pabella and family, June, Mel, Abigail, Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose De Miguelio, Norma Manaloto and family, Seni Capili and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Manolo and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Kylie Coro. Para king malagong kapaldananda di Helen San Pablo, Lawrence, Richie Pablo, Rima Pablo, Imang Auring Between, Gabriel Pabella Sr., Lourdes Guadamor, Renato Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Busilak Adela Cornese, Mac Allen Quezon, Marie Micaela Go, Hildo Manalo, Hope Isabel Pimpin, Lord Lemuel Pimpin, Mercy Pimpin, Rodolfo Dizon, Leogarda Dizon, Maria Cleope Nulud, Carlo Wilson Masimo, Lydia Bagsik. Ganakantala naman din kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na din Monsignor Felicito C. Sison, Gregorio Yoyong Henson, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Romarico and Patricia Henson, Camerino Timbol, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Romeo Mariano, Elsa Dizon, Policarpio Between, Jose Joaquina Between, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Ricardo Ramirez Sr., Lolita de Jesus, Opelia Batak Abansenya, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chua Tang-eng, Yao Bongkeng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Cecilia, Raquel, Feliciana, Simeon, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Anne-Marie Santos, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Rodolfo Eding Manaloto Sr., Daisy David, Kate Jerome David, Marianito Ador, Souls Nearest of Gate of Heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Amado Layug Calma, Kukiam Adelma Cotangol, Gertrudes David, Benancia David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victoriano Bermudo, Leonida Bermudo, Arnel David, Adrian David, Benedicto David, Carlos Datu, Daisy David, Nepomuceno David, Ines David,
Purificación Gonzales, Luigi Angelo Ginto, Amado Paras, Maria Lourdes Ginto, Pacifico and Erlinda Ginto, Carlen Dunca, Sheila Henson, Arnel Torres, Remedios Castro, Pio Castro Jr., Ibes Paul Castro, Purificación Gonzales. Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Carmen Dizon de la Cruz, Severina Dizon, Roberta de la Cruz and Bienvenido, Carmen Medina Dayaw, Nicolas Silvino Guaño Dayaw, Francis Angela Salas, Jesus Jose Herminia, Luigi Angelo Ginto, Amado Paras, Maria Lourdes Ginto, Pacifico and Erlinda Ginto, Virginia Rondolos, Ronald Rondolos, Gregorio Rendolos, Celestino Puno, Francisco Puno, Israel Miranda Jr., Amelito Capitli, Heradio Capitli, Lorna Capitli, Hermin Gutierrez, Kenneth Sharp, Ronald Bathan, Domiciano Sr., Purificación Carillo, Federico and Natividad Bathan, Leonardo Tan, Arel Johnson Tan, Danilo Sioson, Nisasio Mañalong, Virginia Mañalong, Bartolo Mañalong, Roberto Mañalong, Vivian Sugay, Dante Mañalong, Jesus Seriano, Remedios Serrano, Ratzen Mejia, Lealita Dimaon, Leonardo Dimaon, Roberto de la Cruz, Castulo Cabil Sr., Lualhati Kabili, Cristina Reum, Virginia Mañalak, Petronila Mañalak, Eric Mañalak, Carmelita Arellano, Zoila Mendoza, Rodolfo Arquesa, Tess Sufficiencia. Pangaditala naman din kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulo ning Ginoo. Siklaw tamo ko para pangadyan ng Oratio Imperata laban king COVID-19. Mapamakalulu at mapaglunusay pa, aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbabaming lalapit keka, manintun kapatawaran at biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Bang adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na, karindakal ataw. Adwan mi ngeni keka, imbalikdan mo kami, king lugod, at king kapamilatan ning manulong mong gamat. Itabi mula king takot, king sakit at kamatayan. Ibalik mo ing kapanayan mi, at pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing pamagkapilit ming gumamit karing panulong megawa, bang mapupus na ing pandemya, king bansami. Kambilan at ingatan mula rin doktor, nurses, at ding sablang lilingon karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyo, pangakambil iba't kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo lang ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalaman mo kay kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasawop kami karetang atsuking pamangailangan. Mananuna sanang ing pamagmasakit at masabal, para king metong at metong, ikabos na kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at tayra na kami, king pamagbayong biye at kabanalan. Pagkalam mo kay kami,
King kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibiye ang pong magari kambe mo. King kiametungan ng banal ay Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na indunin Diyos, mo sana pisawili ingaklis mi. King kagulangan mi, nune, bagkos mo kaming ikabos. King sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalunsod. Luklok tam. Nino? Ing magbisa tamo po Reverendo Padre Elmer Magat. Kilagyo ni Pang, poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Iso Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal na Espiritu manatili kaya kayangan. At keka antimorin. Pakamalang kong kapatad, at yuta na po king kanam ng Domingo ning karaniwan a panawon. Damdaman tamong ngeni, ilapin po ring Beatitudes ng San Lucas. Mapalad na ring kalulo. Makalunos na kayo, ikayong mabandi, nana. Makananulang maging mapalading kalulo. Potang manaligla nga pong Ginoo. Makananula pong makalunos ding mabandi. Ewari mabandila makananulang makalunos. Potang mananiglaw king sarilidang pibanjan.
Potang mibandila, manalignala, king sarilidang pibandyan at sikanan, eno manalig king Diyos. Makanyala pong maging kalulu ding mabandi. Para karing penandit, menalig tamo po king upaya ning tao. Para karing penandit, manalig tamo king sarili tamong sikanan at pibandyan. At leko tayo in Diyos king betamo. Sisyan tamo po iti, manyawad tamong kapatawaran king malugod at mapamakalulong Diyos. Ginong Jesus, meging kaluluka alang-alang kaya kami, banalilan mo yung kekeng kakulangan, king meto nga kayamanan, amip nung grasya, Ginong pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, may kirake kaking luwami kasakitan, bangawan mo lang kulisak king ning tulang, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, mete kang king kamatayan mi, ban mi biyebiyeke king biye mo. Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupaying totoo pakaluluan na katamo, at king pangpatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasa king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, agyagan mo kami ngeni kapamilataning anak mo, ban malaya at maingat mamili king tulang niya kukupas. Bustan mong ing ebanghelyo ning anak mo, agising na kaming kilala king kailandang laman at ulagaring material apibandyan, ating makataong upaya, at katmuan mo ing kaya kaming kakaluluan king pibandyan, at katimawan ing kaya kang katutuan, lugod at katuliran, ay yalok mo kaya kami, kapamilatan ng Jesus. Itiyadon mi keka o Diyos, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo, amabibi at magari kambe mo, king kametong aning banal Espiritu, manggaman king alanangga.
Pamamasang iba't kilibro ng propeta Jeremias. Nga nang sasabi ng Ginoo, isumpake ing ninuman taong manalig king kalupa ng tao, king sikanan ning kalupa ng tao. May ngari aking mababang tanaman, king desyerto at tutubo, king malanging kaparangan, king gabun amalat. Alang bitasang tutubong tanaman, alang bitasang kayapan, mapalyari kaya. Dapat panwalan kay intaong manalig king Ginoo. May ngarya kin dutong at tutubol lele na nimbatis. Amirarasla kin danom ding wakat na. Iyat tatakot potanging kaleldo daratang. Uling manatili lang sa giwa rimbulong na. Iya maliligalig neng emumuran. Manatiliya pamurin mamunga. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapaladya in taong makrandam king yusok da ring marawak kadaraptan. Ay makikyabe kin dapat daring makasalanan ni makiluklukan man karyatang alan Diyos sa katawan. Maburiya pibule-bulayan ding kautusanin ng Ginoo at kayang iyagkas aldo o bengiman. May ngari yakin dutong at tutubo, lelenin danuman, at mamunga king kayang kapanahunan. Sa giwalang parati ring kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Dapat ding marawak makanyang. Sepulawaring pipaid-paid ning angin. Potang datang impamanukom, ding mga rawak katao, mitalakad alila. Neretang makasalanan, king katipunan da ring makatuliran. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, ang tinaning ingke kaming panaral ya ing Kristo, as sinubling mebi. Makananurang asabi ring mapilan, kaya kayo ding mete, ela subling miya. Uling nung ding mete, ela subling me, i Kristo man, eya sinubling mebi. At dong i Kristo, eya sinubling mebi, ingke kayong kasalpantayanan, alang kabaldugan, at atyuko pa king pamikasala, mga baldugan mo naman, king ding meniwala kang Kristo, at mga matena, ela miligtas. Nung inke katamong kapanayan kang Kristo para mo king biye,
ita mo ring taong dapat kalunusan dili, ketiking yato. Dapat ing katutuan, sinubliyang mebe Kristo, at iya ing katunayan, king ding mete, sublila namang mie. Ing amano, ning Gino. Salamat, King Diyos. Tumula kayo at magsaya, maragol ing ablas ang makapanaya kaya kayo, Karin Banwa. Ingino, manatiliya kaya kayo. At keka antemurin. Pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka ogin. King panaw na ita, kinulda siya Jesus king talimundok, kaya bera ding kayang apostol. Mira siya king kapatagan, at disnanala karin ding dakal karing alagad na. Atilo naman karin ding dakal at taong menibatan king mabilog a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon. Ding adwang syudad, king bebe, ning dayat malat. Linawen na lang Jesus, ding kayang alagad at ngana, mapalad kayo, ikayong pakakaludo, uling kaya kayuya ing kayarian ng Diyos. Mapalad kayo, ikayong danupan ngeni, uling nipakabsyan kayo. Mapalad kayo, ikayong tatangis ngeni, uling mipamatulan kayo. Mapalad kayo nung pikakasamanda kayo sa sakwil at pamakarinayan at panyabyanan marok king uli ning anak ning tao. Tumula kayo, potang mapalyari na iti at magsaya kayo. Uling maragul ingablas ang makapanaya kaya kayo, Karin Banwa. Makanyan kabud ing depatandaring karelang pipumpunan, karing propeta. Dapot kalulo na kayo, ikayong mabandi ngeni, tikman nyo na ing kanawan. Kalulo na kayo, ikayong ating labis-labis a pagkabiye, uling dumanop kayo. Kalulo na kayo, ikayong sagasagak king tula, uling tumangis kayo. Kalulo na kayo, ikayong pupurian daring tao, uling makanyan mo naman ing pamipuring depat da, ring tipumpunan da, karing tutong propeta. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap ayabak ning Diyos po kaya kayungan.
Antimorin po ting kapatid tama at karing karelang pibale-bale amakia gum mag-participate kaniting Santa Misa. Good morning po kaya kayungan. Masela niya po yung pag-aralan tamo. Ninoreng kalulu, ninoreng mabandi. King Ebanghelyong binasa ko ngeni, ding kalulu mapalad lang na. Makanan wala pong maging mapalad ding kalulu. Blessed are the poor. Kang Saint Matthew, blessed are the poor in spirit. Kang Saint Luke, blessed are the poor nga na po. Kaiba't sabihan na, woe to you rich. Makanan wala rin makwalta kanyan. O, ita na mag-obra bang kanita maging kalulutangan. Makanya niya po, in poverty, naburi nga pong Ginoo. In kakaluluan po, naburi nga pong Ginoo. In sinabi na John chapter 10 verse 10, the thief nga na yapining demonyo, Satan came to steal, to kill, and to destroy. At nga ng Jesus, I have come to give you an abundant life. Abundant life sa ganang biye. Napuburi ng Diyos ing kakaluluan. Ngayon po, ikay pong pengari, buriyong daranop de nga nakyo, ikayong pengari, aliyo po di lalo na nga pong Ginoo, naburing kakaluluan. Poverty is a sickness. Poverty is a shame. We are a Christian country, and yet there are so many poor people around us. It is a shame. It is a sickness. May tumupuing buri ng sabyan istong dakalang kalulo. Alam pamikakalugod. Lack of love. Ing maging panibatan na niti yapin alatang lugod king Diyos. Poverty is a sickness, it is a shame on our part, a Christian country. Lawen nyo po rin makapaduro ta bansa kaya katamo, la Kristiyano rin, pero mauladla. Inyapin, it is a shame. Sakit siya po yan. Ang matulay nga pong Ginoo kaya katamo. Bayo ke po tagkilan ining rening Beatitudes areni. Buriken lawan pa si bayo niyang milabas sa Domingo. So ang gata po tang alas 12 kenine. Uling buri ko po aintindihan nyo yung aman na ni nga pong Ginoo. Niya po ka-importante. At tatandaan na niya pa po yung ebanghelyo niyang milabas sa Domingo. Inyang menasan la ri Simon, Pedro po parening kayabe na kaya bukas lang manasan na lalang ikwa kay bat mintalaking pampang kay bat Jesus sinakiking bangka kay bat tinuruyaking bangka uling edan e buring tanggapan kareng sinagoga kay bat nga nakang Simon Pedro itang sekya na yapining bangka ng Simon Pedro ne po kay batilawot me nga na ibaldugyo ring lambatyo. Ono mong lawen niyo po, mimisip tamo. Alalang ikwa kabukas, kay batining karpintero yung magsalita, yutos nining professional, ining expert fisherman, Simon Peter. Lawen niyo po, ono mong Simon Pedro da kalyayikwa, kasi sinabi na ng Ebanghelyo, kabukas sa lalangikwa, o namang dakalaykwa, akit may pa'y Simon Pedro kimpampang,
Sigurado pong minuli ni. Dela no ringasan king pamilyan at mengan lo. Kasdan mo kay bat nong dela ringasan king pamilyana o kaya may kinuman eh. Pero wala lang ikwa. Anyapin po problemang maragul po tang inmetong ape nga ring lalaki layang dalang pamangan. May gumpisa king problema o si Map ela meko ka rin. Kay bati Jesus inutos ni. So may gumpisa po king problema. Ilaw tiyang bagya imbangka, kay bat ibaldugyo ring lambat, o bat inyang isimon may kirandamya at may mintuya. Nyaneng misan po yung Diyos diri na nakatang problema. Bahan kanita makirandam tamo at maminto. O sinabi ko pinono mong dakalay kwa kanita minuli ang tambing o nenge minuli. Ela minuli uling po menikwa. Ela menikwa ngasan. Pero may kirandam ya kang Jesus at may minto. Potang makirandam ka kang Jesus at maminto ka, dakal ka kwa. Amen? May mintulan yung sakadoring lambat, karakalayasan. Karakaldaring ngasan, magbuglang mga sinaring lambat. At inyang isakero kening bangka, magbuglang lumbog din bangka, keng keraklan daringasan. At inyang ikit ng Simon Pedro ing milagro, uling mekirandamyat at memintuya, ikit ni ing Diyos, ing upayanan ning Diyos, at ikit ni kayang sarili, nanong sinabi, nanong gawa na, siniklaw dya kingarapan ng Jesus at nga na dumayo ka kanako Ginoo uling tao kong makasalanan. Pero nanong peki ba ng Jesus manibat ngini nga na katatakot gawan da kang magliligo karing tao at likwan day nga gana and they followed Jesus. Lawin niyo po purmero lang ng ikwa. Kay ba nanita may nikwa lang dakalaysan? O batan niyang ikinoring dakalaysan? Likwa no ring asan? At tikyan day Jesus, likwan do ring asan? O nung ita mo kanita, may nikwa tang dakalaysan, ding kaya katamong dumugan, ilapin dingasan eh. Pero Simon Pedro din kaya bena, likwan do ring asan? At tikyan day Jesus. They left everything and followed Jesus. Lawin nyo na po. They left their boats, they left their nets, they left the fishes that they caught, they left their families, and they followed Jesus. Why? Because discipleship in pamanuki kang Jesus, it is the highest call. It is the most important call. The call of God. Gustong inaus na kang Jesus, you will leave everything. Uling ing Diyos, yung peka-importanting dili. O ini po yung peka-importanting dili. Mas importante po king nasawayo. Mas importante pa king pamilyayo. Uling datang ng aldo. So they left everything. Kasanting na po, uling misan aldo. Potang marapta na king Diyos. Potang mateta mo, lakwan tamongan, inegana-gana. Amen? Anyapin magpraktis na, lakwan mo nga inegana-gana. Nya ngeni pulikwan yung gana-gana. Minta ko keti, uling oy ni, ing peka importanting dili, king biatamo. They left everything. Introduction niya pa mo po ita. Amen. Bisa ko pa po. Sige po. Blessed are the poor. Woe to you, rich.
Makalunos no mundeng makwalta. Pero balansi kaya po potan potan mga ragula mataring makwalta. Bah, makalunos kami nga ra. Nino pong kalulu kaya kayo, tas yun gamatyo. Nino ring mabandi kaya kayo. Alang mabandi kayo ni. Ano po kasakit? No ka rin, no anting pibandyan, bang kanita mabandi ka? Po masakit? No anting pibandyan, bang kantin mabandi ka? De nga liwa, mabandi na laman, nakula pa Ing masakit pa po, mabandi na laman, nakula pa. Ing masakit, de nga liwa, pandemya naman, nakula pa. O yan po yung masakit. Lakakabsire nga liwa. Blessed are the poor. Mapalad na rin pakakalulu. Uling ingmeto nga kalulu. Potang kaluluya materially poor. Ing kalulu, ing materially poor, alaya pong influensya. Alayang ipagmaragul. Po, alayang influensya. Very poor. Nga na po, alayang power. Helpless ya. O temo pilaban. Ing kalulong po yung makwalta. Agyang gusto yung kalulu. Masambut siya yung kalulu. Kali po. Ing kalulu alayang pagmaragul. Ing kalulu alayang influensya. In general po yung pisasabihan na ini. Uling alayang influensya, helpless siya. Nano pa pong malyari. Uling alayang pibandyan. Alayang dakala pibandyan. Ditak mong ditak. Nanong malyari ngeni kaya. The poor, ilapuring ma-oppress, they are being exploited, they are being manipulated, they are being abused, ding kalulu. Kaibat na po nita, alang saup, alang protection, no wealth. At uling makanyaning sitwasyon, makaluno siya po kabilyan, nanong gawa na ning pakakalulu, alaya nga puntalan, ninong puntalana, o ini po yung puntalana. Amen? Sumbong niya king Diyos, alayang pipagsandalan, alaya rugong security, nanong ining gawa na, mga diya, puntalan ning Diyos, at pasaw king Diyos. In kayang trust and confidence, in kayang security, yapin, inga pong ginong, manaligya king Diyos. Amen? Makanyan niya pong maging mapalad in pakakalulu. In makwalta. So in general po in makwalta, tandaan tamo po, wealth is not evil. Wealth is not sin per se. Masanting niya po yung pibandyan Ini po, tandaan tamo, we were created in the image and likeness of God. Lelangan nakatamo ng Diyos king kayang wangis. Makiwangis tamo king Diyos. Nung makiwangis tamo king Diyos, God is love. In Diyos paninangisipan ng kakatamong ikaligayo. In Diyos paninangisipan nung nanong ikakayap tamo. In Diyos naisipan ng kayang sarili, ingisipan na yapin, in kakatamong kapakanan. Makanyan niya po yung lugod. In Diyos, lelanganangan ingega na ganang kailangan tamo. O ning meging problema, ing pibandyan,
meging karibal ning Diyos. Inglelanganan ning Diyos, meging karibal na. Makanano ya pong makalunos ing mabandi, oy ni po, they put their trusts and security in their wealth and possession. Din makwalta keraklan, manaliklaking karelang pibandyan, may impluensyalo, powerful na ring mabandi. At pota pong powerful na ring mabandi, susuyuan na ding mabandi. At potang susuyuan dala, o itaakid din karelang sarili na maulagalaw, importanti lang. O yan po, kaibat na nito, they attach themselves to wealth and possession, and they detach themselves from God. I-attach din karelang sarili kang pimandyan, i-detach din karelang sarili kingapong Ginoo. Manalig laking karelang pimandyan, kabaligtaran ng kaludo, manalig laring mabandi, king karelang pimandyan, at akalingwan din nga pong Ginoo. Lawen niyo po, ninong kalulo nga ko nandin migtas ko ngan gamat, no ka rin laring mabandi. Amen? E po? O yan yung sasabyan na ng Ginoo. Pero po ta balansike po po ta bubulong laring makwalto. O nung alang makwalte tayo po pagawain pisamban. Balansi kaya po ta potang alas 12. Amen. Ay tayo po pagawain nung alang mabandi. Tutupin din kaluluad ng milarapuret ang barya-barya. Nung yung pisamban, uling sasabla ring mabandi, ang paggawa tayo nga patabanwa, po tanong lalo mabandi, 50 years bayo tayo pagawa. Nyaring mabandi in general, in general, uling busy la, king karelang pibandyan, akakalinwan ding apong Ginoo. Amen. Akakalinwan di ingapong Ginoo. They will not feel a need for God. They are not open to the love and forgiveness of God and to the necessity of obeying God's will. At po tapong ding makwalta in general po nga abala keng pibandyan, akakalingwan di nga pong Ginoo, akakalingwan da ing biye alananga. Life hereafter. After this life, balada rin aliwa, ang gana mo kining biye, alanang tutuking biye, niya ni St. Paul king second reading, nga na po, king second reading, nung ingke katamong kapanayan kang Kristo, para mo king biye iti, itamo ring taong dapat kalunusan, uling keti tamo king yatu. Potanging metong nga taong metong mabandi, isipan na namo, ing biye tamo ang damo keti king yatu. Enjoy, drink, mga nakamot, minumat magsaya, na naisipan ng tutuking biye, oreta po, din makalunos. Pero ken first reading na nung sinabi na, panwanan ke, ing taong manalig king Ginoo. Panwanan ke, ing taong manalig king Ginoo. Manalig king kalupa ng tao, manalig king kayang pimandyan, manalig king kayang upaya, manaligya mo dapating tao king Diyos. O yan po, makanyanyang
maging mapalad ing kalulu, manalig yaking nga pong Ginoo, alaying pagmaragul, alaying impluensya, nyapin pumunta yaking Diyos, sumbong yaking Diyos, naya ko po, tutupin masakit lang kalaban ding mabandi, pero akwali, mas masakit lang kalaban ding kalulu, uling gustuin kalulu sino linapit sa king Diyos at sinumbong yaking Diyos. Masakit. Nyapin nanong sinabi ng Jesus, nano maning daptan nyo kareng pakakalulong dili, kakuyo depatan nga ng Jesus. Nyay galang tala po rin kalulong, so pantala. Etala yet siya puwero. Uling yung Diyos, papanigyo, kareng kalulu. Ing mabandi, bisat alika dinan may atensyon Sung di natanging mabandi, kaya dinan may atensyon. Pero sung di natanging kalulu, ere po pansinan. Nya yung Diyos, papanigyo kareng maggrabyado. Ding mabandi, powerful na lo. Ding kalulo, alila. Ading kalulo, ila puring exploit daw. Ding kalulo, ila ring mamanipulate daw. Ding kalulo, ilang abuswan daw. In Diyos, niya sinabi na, dinatang ko, ban ipanaral in mayap abalita, karing pagkakalulo. Amen. Ngayon po po may bubulungan na rin makwalta ngayon kasalukuyan. O namanging makwalta may nibata niya kayang kalulu kakaluluan. Father, ating ko pong dindam. May bumpisa ko po kayang kakaluluan. Sipag at tiyaga, meging masipag ko. Kaya ba't may kwalta ko, may bandi ko, kasalanan po ita? Ali po. Nginitin ko nga kakit ang mabandi naman. Agyam pa pong mabandila, mipnulang kababan. Lamag maragul. Mamaliwa ugali. At ila pamurin kapakbaban. Kay ba't nanita, nakala po scholar. Sasaubla ka rin pakakalulu. Makalunos na reta, ali po. Nya babalansi ke. Dening aliwang makwalta, talagang atin lang lugut ka rin pakakalulu. Sasaubla ka rin kalulu. Alang patugot ne po, mga dila rining makwalta nga rin at mapakumbabalo, sisimbalo. O tangakit mula, kaya tangalamong lele, maglibutan, uling meni batanla, king kakaluluan. Balo da po yung biye, pakakalulu. Niya pinbabalansi kaya po tating mabandi talagang mapamyeya. Agyan pang makwal tayo, simple mo yung biye na. Agyan makwal tayo, manalig pamurin kaya nga pong Ginoo, alayang ipagmaragul. O namang kaluluya, sinabi na mapalala rin kalulu, atin muna namang kalulong mapanako. Paglokwan do, mapagloko lang. Niya po? Anya pinbabalansi kaya atin, naman, anyang sabihan ng blessed are the poor, go glorify mo yung poverty. Alipo niya, sinabi ko yung Diyos yan ang buring kakaluluan. Kaya ba nanita niyang sinabi ng blessed are the poor, buring ng sabihan ng pibandyan, marok. Alipo, lelangan na ng Diyos yan. Pero, ing pibandyan, na dapat maging karibal ni nga pong Ginoo. Ulinging pibandyan, lelangana mo ni nga pong Ginoo. Na pong sinabi ng Matthew chapter 6 verse 24, you cannot serve both God and mammon.
wealth, possessions. Either you will hate the one and love the other. Love God. Ing lukuran tamay nga pong Ginoo. Po, ene making karibal ing pibanjan. So ini po purmero nga ko binasa king ebanghelyo, blessed are the poor, woe to you rich. O ito ni-explain kaya kayo ba, makanan ulang maging mapalad ding kalulo, makanan ulang maging makalunos ding babandi, ating kadua, binalansi kaya po, o namang ding kalulo, mapanakulan mo na naman. So rich or poor, ing importante, manalig ka, kinapong Ginoo. Whether you are poor or rich, basta't manalig ka, kinapong Ginoo. Manalig, kinapong Ginoo. Oy, tapon So, balance kayo ngayon Nung aliyeta na magobra, manta kalulutangan. Mapalad na pala rin kalulo. Nga na ning Genesis chapter 3, verse 19, mangan ka, kingke kang pi pagalan at pi pawasan. Nya magobra bang kanita lang kalulo, ating makwalta so pandoring pakakalulo, bang kanita lang daranop, ikayong mabandi, so panyoring pakakalulo, itasanang miyangat ing kanilang biye. Poverty is a shame. It is a sickness. It symbolizes the lack of love for God and for our fellow men. Kaya tutuki pong Domingo, sinabi ng Jesus ngayon nga na, mapalad kayo nung pikakasamanda kayo sa sakwil at pamakarinayan at panyabyanan marok king uli ning anak ning tao, tumula kayo, ikayong pakakalulo. Kaya tutuking Domingo, uli pong makalunosla kabilyan, ding alagad na ning ginuta mo, sa sakwil dala, pamakarinayan dala, mamagsalita ng laban kareti, uli ng Kristo, na nung sinabi nung sabihan ng Jesus kaya tutuking Domingo, love your enemies. Love, luguran nyo lang kasalangyo, naptanan ninyo lang mayap ding masama kaya kayo, panwanan nyo lang, ring manyompa kaya kayo. Luguran nyo ring kasalangyo, o ini po, masakit niya na naman kayong tutuking Domingo. Love your enemies. Kaya na sinabing, kill your enemies. Amen? Love your enemies. Amen. Ipasiyag tamo po yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang mayupayan tutu, linalang kimbanwa at yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pingagliking upaya ng Espiritu Santo, may bait kang Santa Maria Birhen, linasal na lang ning upayang Ponsyo Pilato, may pako king krus at mete, may kutkot, tinipaya karing mete, king katungaldo, sinubliyang mebye, pepayta siyaban mo makaluklukwa ng Diyos, ikpang mayupayan tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, bang makum ka rin mabye ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santos, king pangapatawad na rin kasalanan, at pangasubli ng mebye, ding mete, at king be alan angga. Amen. mapalad tamo, nung makapakisan metong tamo, karing pakamalan ng diding Jesus. Makisan metong takarela, king kakatang pamibiyebye, at kabang nga tamong manalangin,
Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me ingke kambalayan. Manalangin tamo para karinganggang kalulo. Karingalang kwalta, ding alang kapanintunan, ding ipagkaitan king karelang kalayan. Adwan tamo king lipunan ing tanggapanala, antimoning makanano lang matulang matanggap, king kayarian, inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman me ingke kambalayan. Manalangin tamo para karinganggang daranok, danupan king pamangan, karing kakaluguran, king katuliran, king kapayapan. Umawad ta para karelang lugal, king dulang ring tao. Antimonong makanano lang luklok, king dulang ning Ginoo. Nga ta inya ka tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman me ingke kambalayan. Manalangin tamo para karing tatangis, dingdikpan ning sakit, kayalan palad ning pamanalipusta, adon tamo ding kapararang tao, dinandong sangkan tumula, antimo ing pengako ng Yesus karela. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman me ingke kambalayan. Manalangin tamo para karing pikakasaman, ding taong mababaantas apami biyebye, ding ating kapansanan, ding taong alang alaga, adon tamo yung tagapanon noning balang metong, antimo nung makananong gelangan, Kristo, inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman me ingke kambalayan. Ngayon adon tamo, ing sarili tang kapagnasan. O Diyos, king kalukanding puso mi, manalangin keke ko. Tanggapan mo kami king kekeng kainan at king kekeng kapanayan. Ipayabat mong tanggapan miya ing metong at metong ke kami, at tayran mo kami king ligaya ning kekang kayarian. Ban mi biyabye king lugod mo, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo kapatad, maiting kakatamong dabon,
Matanggapiat king arapaning Diyos, igpang mayupaying totoo. Tanggapane saning Ginoo itindahon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katami kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, gagampanan biyating pamagdawon bilang kapamintuan king kakangamano, linisan na kesana ibayo tayran, painturo king alanang gaming kayablasan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At keko antemuri, iyat nayo ring pusoyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, at yuke kayong kaming pangatyo, pangimut at pangataw, king pamibiyemi aldoldo, daranasan mo ing kekang lugod, king lugod mong tenam king meto iyato, binyenening kekang anak ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga, ababiya garantiya, king akayabya mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang, babiya kapurian keka, at ngaming magkanta. Banal, banal, Hosanna, Hosanna, ing kataas-katasan, maning daratang, king lagyo ning Ginoo niya, maning daratang, king lagyo ning Ginoo niya, Hosanna, Hosanna, ing kataas-katasan. Hosanna, Hosanna, ing kataas-katasan. Tunekapin banal o igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin, king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ng Ginoming Jesucristo. Payamidawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keka, piraso ni, at binyene karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, amibubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan, daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Otang kakanan niya iting tinapin, otang miminong kami kaniting kalis, ke kang kamatayan ke kami ang pasyag ang gana, hindatang ka, kingke kang ligaya. Inyang ining gaganakan mayo igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye ating kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Santo Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito, ting sablang Obispo at Pari, lalong-lalo na Father Meg, Father Mark at Father Marvin, ating mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninaing subling miye at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo san aking maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya bening nuan a Birhen Maria ing duning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Eso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kayo, igpang mayupaing tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abe-abe, may kakapatad, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayo po'ing panalangin at tiro na ning ginota mo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking kasaupaning kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Kekaing karyan at kayo hayan at inglikaya manggaman king alanangga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyat mag-ari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, Antemore. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan, kapayapan. Peace be with you. O ining ginutang Jesucristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, Ginoo, eko matampan tanggap kaya ka, dapat ikas mi nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karempestuyo, para karetang makasadyang tanggap kimbanal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyatla rimpalad o gamat, para karetang tanggap malyari tapong luklok o siklawd, king panalangin, ala na pong magsalita habang makinabang tam. Dapat ning espiritual pa makinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablambage, at pagnasan ko, intanggapan da ka, dapat pauli na ning ngening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo mang espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana pa ing tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
manalangin tamo. O Ginoo, pagkaluban mo keng pamangan iba't banwa, parati ke sanang mipnong danop manayaking tinapening biye, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Panalangin para king halalan, manalangin tamo ban king daratang pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune amagari yeng kaburianing Diyos, amamantabe karing sablang bansa, abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamamilit, pamamatakot, karahasan ampong terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, ban makapamirayit, Iligtas mo kami, Ginoo. king kailan malit king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apa mga mano, Iligtas mo kami, Ginoo. abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin konsyensya mi yeng gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tao yeng palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampong may na ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yeng mamiedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod, kalupang tao, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tambo, pastul ning kaladwami ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ing pikalumuke kami, meto nga panagkat ban sumuyo karing sabla, ampong dagul king kabanalan, antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabi mo kaya kami, manano na sanang ing pamanantabi mi king politika, para king karing botante ang pong kandidato, mami parangal king malalagyo mo at makasaw, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Luklo kayo po sagli, para karining announcement po, mumunang dili novena to our Mother of Perpetual Help, the Wednesday devotion to our Mother of Perpetual Help, will resume on February 16, 2022, Wednesday. The praying of the novena prayers will start at 6 a.m. to be followed by the Holy Eucharist at 6:30 a.m. Kadwa po, presbyteral ordination. Let us pray for Reverend Tedly Tanhueco Villanueva, SSS, Congregation of the Blessed Sacrament of the Province of Our Lady of the Assumption, Philippines, who will be ordained priest this coming February 25, 2022, Friday at 9:30 a.m. here at the Holy Rosary Parish, Pisamban, Maragul, through the invocation of the Holy Spirit and imposition of hands by His Excellency, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Katlo po, collection of all palms branches. We ask the faithful community for all palm branches that were blessed on Palm Sunday last year to kindly bring them to our parish office or at the guardhouse.
The old palm branches will be burned into ashes to be used on Ash Wednesday, March 2, 2022, the beginning of the Lenten season this year. And Ash Wednesday Mass schedules, March 2, Pisamban Maragul, o ini po yung misa tamo king Ash Wednesday, 60 misa, 6 a.m. Kapampangan, 8 a.m. English po, 10 a.m. English, 3 p.m. Kapampangan, 5 p.m. Tagalog, 7 p.m. English. Karen pong chapels, San Nicolas, Ampoing San Pablo, 6 p.m. Kaibat po fundraising sale at the patio. Kaya kayongan po dakala-dakala salamat, kaya kayong pamamuntaketi, para bea-beta mo pong makirandam kingamano ng Diyos at tanggapan tayong kayang kakamal-kamalan na katawan at daya. Ing Diyos, ablasan na kayo. At sana, let us protect ourselves and protect others' lives. Magsulod tapa mo rin pong face mask, tukyan tala ring IATF protocols. Kaya kayan po, dakal adakala salamat. Talakad tamo for the final blessing. Ingino manatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya. Ingig pang inganak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daw ne umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para apanatilyan tamo yung gustong laut king bawat metong at metong. Pakisabi mi pong manatili tamo king pesto at panayan tala ring asirets. Ituruda po kaya katamo yung gustong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na kakalingwan ibaldog deng forms king kawon at makakabitlele da rempasbol. Dakal pong salamat.